Armastus on ainus tunne, mis suudab veel inimkonda päästa. Ainult armastus saab kaotada säärased vaimuhaigused nagu ahnus, kadedus, uhkus, viha ja nii edasi. Kui me seda tõsiasja kord oleme taibanud, siis ei kahtle me enam iial ning tee, mille Jumal inimesele loonud, on selge meie ees. Küsitavaks jääb aga, kas inimkonnal iial lastakse käia seda teed.